Bonjour chers compatriotes qui veulent améliorer leur accent anglais. Il est de notoriété publique que chaque langue comporte son lot de particularités, lesquelles se transforment en erreurs communes faites par ces locuteurs natifs qui tentent d'apprendre une autre langue. Alors comment se fait-ce? Eh bien parce que chaque langue a ses propres phonèmes, ses propres sons. Nombre d'entre eux, heureusement, sont communs à beaucoup, voire à toutes les langues. Toutefois, chacune d'entre elles aura ses particularités et bizarreries que certains étudiants natifs d'une certaine langue trouveront faciles, alors que pour d'autres, elles seront extrêmement compliquées à prononcer. Exemple, le son U, français, sera facile à prononcer pour un néerlandophone, par contre très difficile pour un anglophone. Pourtant, ces deux langues sont séparées du français par la même distance, quasi. Mais il y a des subtilités qui sont plus pernicieuses. Je veux parler des sons qui sont proches d'une langue à une autre, mais pour autant différents. La personne qui ne voudra pas s'embêter et ou qui n'a pas d'oreille se contentera d'utiliser les sons de sa langue natale les plus proches de la langue apprise. C'est ce qui permet aux natifs de la dite langue de reconnaître l'origine du locuteur en moins de deux. Exemple, si un inconnu vient vers vous et vous dit Excusez-moi, où se trouve la gare, s'il vous plaît? Accent anglais. Tu sais, une fois me donner la main, hein? Accent belge. Ça te dirait-tu de venir chez nous? On boira une coupe de bière, tu vas capoter, mon pit là. On va avoir du fun en titre, c'est certain. Québécois. Ce qui nous intéresse ici sont les erreurs communes à 99% des Français qui décident de parler anglais ou même qui pensent qu'ils le maîtrisent. Je m'adresse aussi aux chanteurs français qui chantent en anglais. Pour moi, 8 sur 10, même des gens célèbres, ont un mauvais accent anglais. 1 sur 10 passable et 1 seul sur 10 indétectable. Je crois que dans ma vie, j'ai dû rencontrer 3 Français, 3, avec un accent anglais parfait. Toutes les autres personnes, même calées en anglais, en linguistique, en vocabulaire, en grammaire, avaient ce ou ces défauts non corrigés qui leur peignaient le front en bleu, blanc, rouge. Le problème de l'anglais, à mon avis, est son uniformisation. Tout le monde le baragouine plus ou moins en considérant comme un couteau suisse plutôt que comme une langue à part entière. On l'utilise pour se débrouiller et à force de l'utiliser ainsi, la langue a perdu son caractère authentique avec toute sa singularité et sa beauté. C'est pourquoi beaucoup d'étudiants, ne sachant pas vraiment quoi faire après le bac, se disent « Oh bah je vais aller en fac d'anglais, ça va être fastoche ». Tout ça parce qu'ils arrivent à comprendre un mot sur deux dans Friends. Eh ben croyez-moi, quand ils arrivent en fac et sont confrontés à la richesse et l'intensité de la langue, ils ont vite fait de tourner les talons pour se réfugier dans des études commerciales ou financières. Moi-même, qui avais déjà un très bon niveau au lycée, quand je suis arrivé en fac d'anglais, j'ai vu mes notes chuter de 40% pour me pourrir la première année. Et pourtant, sachez que j'y suis allé pour les bonnes raisons, à savoir parler anglais comme un anglais, pas parce que je savais pas quoi faire après le bac, loin de là. Ce qui n'aide en rien ce phénomène est l'apparente simplicité de l'anglais. En effet, il est très facile pour presque tous de se faire comprendre rapidement dans cette langue. De plus, le showbiz, la pub et le marketing, utilisant de plus en plus des mots anglais, même s'il existe leur équivalent dans leur langue, font que tous les habitants de la planète sont au moins confrontés à l'anglais une fois par jour. Ne serait-ce que sur le paquet de chips ou la bouteille de soda. Ce côté poubelle, fourre-tout, couteau suisse, bouche-trou, lui a fait malheureusement perdre aux yeux de tous sa noblesse. Et je pèse mes mots. En effet, ça fait brancher de nos jours de mettre un apostrophe S à son nom pour les enseignes de boutique. Même si leurs gérants n'ont jamais entendu parler du génitif saxon. Ça fait bien aussi de caser des mots comme happy, holiday, top, fresh, sunny, avec un lamentable accent franchouillard évidemment, mélangé à des mots français, ce qui donne un franglais pathétique. Enfin bref, tout le monde sait que plus la pub est débile, plus ça fait vendre. Je reviendrai sur ce sujet dans une prochaine vidéo qui vous montrera les ravages de la pub et comment se protéger de son effet létal sur le bon sens de chacun. Parlez soit français, soit anglais, mais pitié, ne mélangez pas les deux à tout bout de champ. C'est un ridicule si vous saviez. Sauf bien sûr pour les mots vraiment passés dans le langage courant et pour lesquels il n'existe pas d'équivalent stable en France comme email, weekend, le chat, etc. Je sais qu'au Québec vous avez fin de semaine pour week-end et clavardage pour chat. Mais en français, c'est pas du tout passé dans le vocabulaire courant. En parlant des Québécois, chers amis, ne prenez pas pour vous ces remarques désobligeantes sur le franglais. Je sais que vous employez énormément de mots anglais dans vos dialogues courants, et c'est tout à fait justifié étant donné votre bilinguisme au Canada. Je parlais ici des franglophones de France, qui possèdent l'équivalent de chaque mot en français, mais qui préfèrent utiliser l'anglais pour se donner un genre. Bref, fermons la parenthèse. Il s'est donc immiscé dans la tête des gens la fausse idée que l'anglais est facile, voire ludique, et qu'il n'est pas grave de le saccager à chaque mot du moment qu'on se fait comprendre. Beaucoup de gens, d'ailleurs, écrivent sur leur CV anglais courant, car ils ont réussi par exemple à commander une bière dans le quartier français de Londres pendant leur excursion organisée entre Français par leur comité d'entreprise. Pareil, ces gens-là déchantent lors de l'entretien d'embauche, où on leur demande de soutenir une conversation courante et intelligible en anglais.
Alors vous pourrez répondre à mes propos quelque peu fustigeants, je vous l'accorde, que les anglophones trouvent l'accent français sexy. Bon, soit, c'est communément admis, mais uniquement dans les rapports sociaux, au pub ou chez la jeune française au père. Mais lorsqu'il s'agit de parler sérieusement ou de chanter des textes engagés, voire noirs avec cet accent, ça crée un hiatus, qui au mieux les fait sourire, au pire les énerve. Donc, raison de plus pour corriger ces erreurs qui sont plus simples à éradiquer que vous ne le croyez. On verra ça plus loin. Cette vidéo donc pour vous montrer les 10 erreurs à ne jamais faire si vous voulez sonner mieux en anglais et surtout si vous voulez montrer aux anglophones natifs que vous avez fait l'effort de regarder leur langue non pas comme la prostituée linguistique sur qui la terre entière s'allonge quotidiennement, mais comme une véritable langue, riche, très riche, beaucoup plus riche que le français et d'une beauté incomparable. En effet, elle a tellement évolué au fil des siècles et s'est tellement ajustée aux changements sociétaux que son étude poussée, et je sais de quoi je parle, nous permet d'appréhender l'humain un peu mieux. Je dis l'humain, car il fut un temps où l'Empire britannique était le seul au monde où le soleil ne se couchait jamais. Pratiquement toutes les civilisations lui doivent quelque chose, et inversement. D'ailleurs, c'est pas par hasard que l'homme l'ait choisi pour le représenter, d'où qu'il soit, car ça doit être la langue de Dieu, à mon avis. Bon, mon discours devient un peu prosélyte, je vous demande de me pardonner. Mais cette langue et cette culture m'ont tellement apporté que je ne sais pas aujourd'hui comment j'aurais pu vivre sans elle. Ça va vraiment jusque-là, je vous assure. Merci d'être resté jusqu'au bout. Si vous avez aimé, abonnez-vous. Cliquez sur la petite cloche pour ne louper aucune de mes futures publications. Mettez-y un pouce par le haut et surtout partagez. Surtout si vous connaissez des chanteurs francophones qui chantent en anglais. Plus les Français s'amélioreront en anglais, plus grande sera ma joie. Merci, à bientôt.